Вахара гӀулакхаш тоадар, наьха хӀама сердалон кхоачадар дунен Ӏилма да. Дийша нах къаман юкъе мел болча хана даим халкъа вахара аьттув болаш, лакхача лагӀа тӀа латташ хул. Цу наькъа тӀа къахьегаш доккхагӀа дола дакъа дӀалоацараш ба хьехархой, йоазонхой, Ӏилманхой. Вай кхоанен лардоалараш ба уж. Царех цаӀ ва Шедожнаькъан Мухьмад-Борис. Дукхача шерашка ишколе берашта хьехаш, царна тӀехьленна накъабола кхетамаш хьавенав из. Эггара хьалха фу аргда аз аьлча, учитель яр тха русского языка и литературы Галина Ивановна Макарова. Хьалха советски Ӏаьдало дийша йистебаьннараш дӀабахийтар по всей России. Ну, цу хана Советский Союз ма ярий. Цига дӀабахийтар массанахьа шоай практика яккха, шоай болх бе. ТӀаккха тха первой школе, второй школе вагӀар со, тхо цӀадаьхкача хана, 57-м году. Фрунзера цӀавенав со. Так, Галина Ивановна Макарова яр цига болх беш. ЧӀоагӀа дика учитель яр. Цо интерес хьалхайора берашка язде. ТӀаккха классашка дешар цо, дика язъяь сочинени ешар цо. Аз язйир цхьа сочинени. Как раз в 61-м году Гагарин вахавар в космосе. Так, из бахьан берригаш кегий нах, кхалнах, маӀа нах, чӀоагӀа чам болаш, советский космосе ва аьнна. Так, доккхал деш санна. Ну, язйир аз сочинени. 11 класс, не, это уже в 10-м классе. 11 саг вар тха классе. Ши йиӀиг, остальные берригаш кегий нах. Берригаш царна капитан, командир аьнна цӀераш яхка, должносташ дӀаенна, космосе Венера дахад тхо аьнна яздир аз. ТӀаккха цу масех хана даиман яздеш вагӀаш хулар со. ТӀаккха папайна вовзаш вар Ведзижев Ахьмад, редактор укх журнала. ВӀашагӀкхеташ къамаьл дича, са дас аьлар, даиман са воӀ вагӀаш хулар. ВагӀаш хул, аьлар, хӀама язде гӀерташ. Хьахьокхий цунга, аьлар, дӀаделар аз папайга, тӀаккха цо цунга из мишта оал цунах, из печатать дора аз, машинка яр цу хана са. Из печатать даь дӀаделар аз цунна. Ахьмадага. Ахьмадага. ТӀаккха цо цхьаннега дӀа а денна, гӀалгӀай меттала, аз гӀазкхий меттала мара мича язйора сочинени, русский язык, литература. ТӀаккха цо Ӏотаьккхар укх журнала тӀа. «Ламан Ӏуйре». Да, да. 64-й год. Как раз 11 класс йоаккхаш я. Уже студент волча хана кхы а язйир аз. «Встреча с Проксимой» яхаш. Ну, такая земля якобы Проксима, аз цу тӀа лаьцан. И вот таким образом я начал писать. Шедожнаькъан Мухьмад-Борис ваьв 1946-ча шера Фрунзе, гӀалгӀай къам мехках даьккхача шерашка. 1968-ча шера Нохч-ГӀалгӀай паччахьалкхен институт яьккхай цо. Дукхача шерашка хьехархо волаш, ишкола кулгалхо волаш къахьийгад цо. Наьсаре бахача наха хов цо дешархой сакхетам лакхбе гӀерташ, кхувш йоагӀа тӀехье кхее гӀерташ болх баьлга. 13 шерал совгӀа Наьсаре йоаллагӀча ишкола кулгалхо хиннав из. Дукха тайп-тайпара даржашкара балхаш леладаьд цо. Дешара министерства, паччахьалкхен архивни служба кулгалхочун гӀонча волаш а, иштта Наьсарен администрацен кулгалхочун гӀонча волаш а ийс шу даьккхад. 2012-ча шера денз паччахьалкхен университета «Научный вестник» яхача журнала редактор ва. Мухьмад-Борисаца са вӀашагӀкхетар хилар, из йоаллагӀа юкъара школе вай Наьсарен гӀала, кулгалхо вар. Со хӀаьта хьаена хьехархо йолаш. Цигача цунца болх беш, наьна метта литература, йоазон урок хьехаш, ворхӀ-бархӀ шера болх баьб аз цхьана. Цул тӀехьагӀа йоазонхой моттиге цхьана вӀашагӀдетталуш, цун йоазонхочун начӀал цецвалал долга а, из цунна, цо яздаь дувцар дале, повесть яле, пьесаш йийшачул тӀехьагӀа моллагӀа дешархочунна уйла тӀаузаш дар фуд аьлча, ший из хӀама хинна, ше чакхваьнна, ший дог лазар гучадаккха вӀаштӀехьадоал автора цаӀ. ШозлагӀа дале, Мухьмад Борис ше вахаре иштта къахетаме, камаьрша, нахацара юкъамоттиг боча йолаш хинналга да из. Из сога дика оалаш да. ТӀаккха цо яздаь дукха йоазонаш чудаьхкад укх доккхача книжка чу. «Хаи, нахи, кхели. Время, судьбы, люди» аьнна да ер книжка. ТӀаккха укх чу дукха пьесаш яьхкай, укх чу дукха повесташ чуйоалаяьй, укх чу дукха дувцараш я, тӀаккха сона хӀанз хет, Мухьмад Бориса кхолламе гарга вахачо малагӀа пайда эцаргба тахан вай къонача тӀехьено аьлча, боккха пайда эцаргба аьнна хет сона. ХӀана аьлча, хӀанз укх лицее болх беш со йолча хана лорача шера, оаха 11-гӀча классе тхоай дешархошца цун «Дошо мах» яхаш йола цо язъяь пьесагӀа гойтам дӀабихьар. ТӀаккха цу гойтамах кхетадора, мел чӀоагӀа цу вай къонача 11-гӀча классе дагӀача дешархоша из, цу турпалхошкара хьал, цар ираз дайна кхел бӀаргайча, аьлар са цхьан дешархочо, кхы из ирча хӀама мах бале, молха яле, гӀаьле яле, сага дагадохаргда аьнна хетац аьнна. Из боккхача маькхе ма дий, хӀана аьлча моллагӀа саг йоазонца ший вахар дийза саг, эггара хьалха цо оттадеш дола декхар, цо деча йоазонах даргдола беркат, цо деча йоазонах баргбола пайда, цунна тӀаккха мара цунна йоазонхочун мах оттабий хьогӀ аьнна. Иштта тӀаккха укх йоазонашка вай кхайдача, Мухьмад Бориса кхолламана лакха мах оттабаьб, хӀана аьлча цун йоазув дезараш дукха боландаь. Цун йоазонаш дезараш дукха хӀана, цу йоазонаш луш пайда мах баь варгвоацаш боландаь. Борис вайзав сона 2014-гӀча шера, вай амфитеатре са поэзен сайре яр дӀахьош. Цига вийхавар из. Сона цу хана вовзаш вацар из, тӀаккха са сайре кийчъеш хиннача наха, вокха хьаьшашца вийхавар из. Цигача вайзар сона из эггара хьалха. ТӀаккха цигача ший книжка далар сона цо ӀотӀаяздаь совгӀата. Из дар доккха хоза книжка дар, «Сквозь толщу лет» яхаш цо яздаь книжка. Цхьа пьеса «Тамашийна тӀом» яхаш. Цига вувц цо, ши доттагӀа вувц цо, нохчои гӀазкхеи ши доттагӀа ва уж. ТӀаккха вайна ма харра цу нохчашка хинна тӀом ба цо цу чу бувцаш. ТӀаккха мичча беса мара из моттиг ца хилара, чоалхане из гӀулакх ца латтара, шоашта юкъера безам, шоашта юкъера бувзам боха ца беш, шоай доттагӀал доха ца деш, хоза дӀавода из ши зӀамсаг. ТӀаккха из дукхача хӀаман масал оттаде йиш йолаш хӀама ма дий из. Исбахьален дешаца хьоашал зӀамига волча хана денз хиннадале а, цӀенхашта язде волавеннав йоазонхо воккха хинначул тӀехьагӀа. Борис эрсий меттала яздеш ва. «Седой древности» яха цун повесть фантастика куцаш долаш я. Цу тайпара кхолламаш кӀезига да гӀалгӀай литература юкъе. Вай къаман турпалаш, гӀурбена хьаькъал дола нах, цар вахара наькъаш белгалдоахаш, исбахьален йоазонаш даьд кхолламхочо. Царна юкъе Наьсаре Ӏайилла оалача Малсагнаькъан Кӏарцхал вувцаш, Даьхе лораеш хинна Барханной Уматгирена хаьттад, Эбарг Хучбарнаькъан Ахьмадах а, иштта кхы дӀахо а. Мухьмад Борис малагӀа яле а произведени вай хьаийцачул тӀехьагӀа, хьо цецвалал, цо Цу произведене чулоацамо цецвоаккх, ше цу юкъе хилча санна, е поэт уйла. Хьаэцаргда вай «Шагнувший бессмертие». Вай тӀеххьара, вай гӀалгӀа Брестски крепосте вежа вола Барханоев Уматгирей вахара кхел, цун йишийца, цар даьккха хиннача карточкаца, из деррига цар вахар, тӀаккха къона зӀамсаг ший декхар дӀадала арме вахачул тӀехьагӀа цу Брестски крепосте, цигача тӀем тӀа эггара тӀеххьара ший вахар дӀаденна цига вусаш вола турпал. Цун сий мел лакха да тахан вай къона тӀехьенна, из мел кхетаде, мел боча, мел деза масал да из, чӀоагӀа юха классо арахьара дешар дӀакхухь оаха дешархошца. Юха цох лаьца, цу повестех лаьца оаха боккха пайда эцаш анализ йир цу повестех. Цу морча произведенеш, цу морча йоазонаш да вай, боккха пайда бу яздар, цхьа оагӀув я, бакъда цу яздаьчо доаллаш дола беркат, из еррига оагӀув хет сона яздеш волча автора. Массанахьа ший балха нийсвеннача метте Борис коллектива мегаш волаш, цар хьамсара волаш, ше хьабеш бола болх дика бе хьожаш чакхваьннав. Цо хьа ма хьагойча ший харжача наькъах из вӀашаш, цунца наьха лерхӀам хинналга а, из шийна нах безаш, царца хоза оамал лелаеш хилар. Иштта деша говзанчаш лоархӀаш хиннав йоазонхо. Царца дагавоалаш, цар хьехамга ладувгӀаш баьб цо исбахьален болх а. БоккхагӀа болча кхолламхошца хьоашалгӀа леладаьд цо. Тимурзиев Башир Варзадик новкъост дӀаваьннав шун вӀашаш, Дала гешт долда цунна. Дика цӀихеза поэт ва, писатель ва из. Цунца кӀезига дагавоалаш, цо иштта дика да, дика да яхаш, из дӀадаккха деза. ГӀалат дар белгалдеш хьона. Да, да. Из вар Абу вар Мальсагов, вай критик. Мухьмад, Борис сона вайзав со пхелагӀча классе йолча хана. ПхелагӀча классе со йолча хана, пхелагӀча, ялхлагӀча, ворхӀлагӀча бага ишара классный руководитель хилар са из. Цу хана денз из вайза, из тайпара берашца безам болаш, нахаца безам болаш, чӀоагӀа цхьацца мероприятеш еш, чӀоагӀа цу класса кулгал чӀоагӀа дар цо. Цул тӀехьа, школа яьккха яьнначул тӀехьа, со вай Нохч-ГӀалгӀай университете деша эттар, физико-математический факультете. Из яьккха яьлар со 1979-гӀча шера. Цу шера со укхаза Назране хьацӀайир. Цул тӀехьа йиълагӀча школе кулгал деш вар Шадыжев Борис Магомедович, цига математика учитель балха яхар со. Цунца 12-13 шера болх бир аз, диъ шера учитель йолаш бир аз, цул тӀехьа заместитель директора йолаш болх баьб аз цунца. Цунца болх беча хана денз дика кулгалхо а волаш, нахаца безаме а болаш, Ӏимерза а волаш, сона из вайзача хана дика дар цо оале, цо ала хӀама дац. Борис Магомедовича ше хӀара книжка ара мел хийцача хана хьа вай совгӀата ший книжка лу. Хоза диъ-пхи шу хьалха шийца болх баь, тхо хьагулдаь, шоайцига хоза са а гӀердийтар, цунца хоза даьгӀар тхо, цо ший книжкаш дувцаш, ший вахар дика бувцаш, таханарча дийнахьа из дика могаш вац, могаш веце а, масса метте дакъа лаца гӀерташ ва, ваха гӀерташ ва, каст-каста телефон тох. Шийна сел ца могаше, ши шу хьалха са виӀий саг йоагӀаш, Плаьнга-Юрта цига хьоалчагӀдеча а вера. Соца чӀоагӀа хоза гӀулакх леладаьд, дика коллектив яр цо вӀашагӀъеллар. Таханарча дийнахьа цу чу цхьана болх баь саг бӀаргавайча, цӀен саг волаш санна, иштта тхоайла безаме, дезаш, хоза, цхьан цӀен нах долаш санна, хоза кулгалдеш леладир тхо цо. Вай къаман историйца дувзаденна хӀамаех лаьца яздаьд Бориса. Майрала, денала бизза бола къонгаш бувцаш, цар цӀаккха а дӀайоагайоацаш дита лар белгалйоаккхаш. Барханой Умтгири ший са кхо ца деш паччахьалкхен гӀулакха лаьтта хилар. Цар дӀахьекхад шоаш мел тешаме хилар а, кхербан юхабала боацаш хилар а. Цу тайпара говзаме йоазонаш чӀоагӀа эшаш да вай тӀехьен. Уж масалаш оттабеш хьакхее еза тӀакхувш йола тӀехье а. Очеркаш, цхьа журналистай жанра гарга волаш санна хов цунна из, очеркаш яздар оагӀув Хачбаров Ахьмада, халкъа бекхамхо ва-кх из, мститель, вай аьлча. ТӀаккха вайна юха куралца довз вайна цу Ахьмада вахар, цо баь, цо лелаяь, ший халкъ, ший нах бахьан долаш цо баь тӀом, цо, это, из доккха масал хул. Цул тӀехьагӀа «Унзара тӀом» яхаш цхьа дувцар дар да цун, тӀаккха цу чу вай кхетаду берий уйлаца мел чӀоагӀа унзара, мел чӀоагӀа ца дезаш дош да из. ТӀом, страшная война, моллагӀа тӀом ба унзара йоахар бераш, цун, цу дувцарца оаха болх беча хана. Юха «Орцхо кӀацхала», «Человек-легенда». Из, цу чу мел чӀоагӀа эздел, гӀулакх, гӀалгӀачун, лоаманхочун мишта хиннад, мишта хила деза, мишта латта веза из, мишта хила деза, ше вахача метташка беркате лар юташ, наха пайда болаш, наха веза-везаш дӀагӀоргволча сага сурт мишта хила деза гойташ ба Мухьмад Бориса йоазоний турпалхой. Борис бе-бе литературни тайпаш болх беш хьавоагӀа. Царна юкъе повесташ а, дувцараш а, пьесаш а я. «Бекхам», «Кхелан никъ» яха повесташ вахара чоалхане наькъаш а, адамий дозал а, безам а, тешам а гойташ я. Цун пьесах вай мехкарча театра спектаклаш оттаяьй. Бахархоша езйенна тӀаийцай уж. Шоай мах бов боацаш пьесаш я йоазонхочо язъяьраш. Мехкахошта Ӏоткъаш дола хӀама да цо цу чу дувцар. Уйла сурт да хьекхар. Вайна ма харра, масал дӀахьокхаш дола хӀама дикагӀа да эс къончар. «Золотой укол» яхаш пьеса я. Вайна ма харра, из вай театре хьахьекха хиннай из пьеса. ТӀаккха наркомани хьал латташ водолга вай мехка кхычахьа-кхычахьа из хӀама дувцаш язъяь пьеса яр цун из. Тахан хетаргахьа кхы бала лакхагӀа боацаш, иззал чӀоагӀа бала болаш хӀама да из. Вай массадолча къаман бала хила безаш хӀама да из. Чоалхане даьнна гӀулакх да из. Цудухьа эггара чӀоагӀа эшаш яздаь хет сона цо из. Из хьахьокхаш хилча хӀаьта а, цу кегийча нахагара хьал а хӀама хьокхий цар. КӀезига уйла ергйолаш, кӀезига из хӀама бӀаргадайча, Даьлахьа, из хӀама ца дайзача саго, ер-м сийна цӀимий, ер-м бӀалла укхун гаьнагӀа мел вола гаьнавала везаш хӀама ма дий ер аьнна, хеталу долаш. Иштта язъяь я из, иштта хетадала дезаш да из, Дала ше лорадолда вай воча хӀамах. Тхьоврача хана-м дунен тӀа из мо дола хӀама вай мехка чу дӀадаь аьнна хетацар. ХӀаьта водар дӀа-хьа ма даржий сиха. ЧӀоагӀа лерхӀаме хет къаьстта из пьеса цо язъяь, из хьахьекха. Из мо йолаш йола пьеса, из мо долаш дола йоазув геттара чӀоагӀа лакха мах болаш санна хет сона цун. Вай кегийча наха, вай мехка чӀоагӀа из эшаш долаш, из зулам вайна юкъера дӀа а дӀадолаш, наха, кегийча наха, боккхагӀчар уйла ергйолаш, геттара чӀоагӀа нийса яздаьр санна хет сона цо из, доагӀаш яздаьр санна хет сона цо из. Валаш да из «Все произведения писателя в одном томе». Хьаийцар а, хьаделар а, деррига хьа произведенеш я цу чу. ТӀаккха дешачо чам болаш я из произведенеш. Атта да из, иштта хилча. Атта да, и интерес я дикагӀа. Ер да-кх са арадаьнна последний. Укхаза пьесаш я, повесташ я, эггара хьалха аз язъяь «Седой древности» яхаш я, фантастическая повесть. Садыжев Борис Ӏаламате иман яр из. Дика саг ва, кӀаьда саг ва, хоза оамал йолаш, нахаца тарвалар долаш. ТӀаккха ала доагӀа, дукха болх баьб цо школе кулгалхо волаш, хьехархо волаш. Цул совгӀа, Борис исбахьален йоазонаш деш ва. Цо деш дола йоазонаш, цо даьча йоазонех, пьесах вай гӀалгӀай театре спектакль я ловзаяьй из, цун йоазонен ролаш. «Дошо мах» яхаш йола пьеса. А цу пьеса дувцаш йола, ювцаш йола проблема. Тахан вайна гонахьа дӀа-юха хьежача, массанахьа латташ да из, чӀоагӀа ийрча гӀулакх да аьнна дувцаш. ТӀаккха тахан кхувш боагӀаш болча кагирхошта чӀоагӀа пайдане я аьнна хет сона из пьеса. Со сай берашца, сай хьежаш йолча берашца яхаяр цу пьесага хьажа. Цул тӀехьагӀа дукха къамаьл хилар тха диктор мишта да, бодар фуд, из ийрча хӀама сий дегӀа юхе дайта йиш йоацилга чӀоагӀдеш, из ийрча хӀама ийрча доаккхилга белгалдеш. Дешархошта къона тӀехьенна чӀоагӀа пайдане йоазонаш да аьнна хет сона сайна, хӀаьта замано ший дӀанийсдаьд-кх из. Вай кхувш йоагӀаш йола тӀехье тахан из нийсача наькъа тӀа яккха, из цар нийса гӀа ловзабола йола моттиг лаха, царна цу гӀор хьалхадаккха тайп-тайпара наькъаш ма дий, из цхьа никъ ба аьнна хет сона Шадижев Бориса из белгалбаьккхар. Уйла яйта а, хьокхам хила а. Всё будет спокойно и хорошо. Будь проклят я! Что я наделал? Идём кушать. Тебя все ждут. Шерашнаькъан Бориса баьча балхах паччахьалкхен оагӀорахьа а, юкъарча болхлой тоабаша а лакха мах оттабаьб. Из сийлахьа грамоташца а, езача цӀерашца а белгалваьв. Российской Федераце отличник народного просвещения яха цӀи еннай цунна. Дунен артистский комитето дошо майдилгашца белгалваьккхав. Россе йоазонхой союза доакъашхо ва из. Иштта дукха ха йоацаш ГӀалгӀай мехка халкъа йоазонхо яха цӀи еннай цунна. Иштта цу доккхагӀа долча совгӀатах лоархӀ Наьсарен сийлахьа вахархо яха цӀи, ГӀалгӀай мехка езаргйола «За заслуги» яха ордени шийна елар. ТӀехьа тӀайоагӀача хана язде а, керда книжкаш арадаха а уйла йолаш ва халкъа йоазонхо. Могашалле ма хетта дика еце а, беркате мехкахой дог айдеш, исбахьален йоазонаш кхолладала аьттув боаккхалба Бориса.